Sobat Teknik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Wahyu Putra Channel. Di kali ini saya akan memperbaiki sebuah kompor gas yang mati ya. Oke, sebelum ke tutorialnya jangan lupa di like, di komen, dan juga di subscribe. Semoga video kali ini bisa bermanfaat untuk kawan-kawan semua. Terima kasih yang sudah subscribe, dan jangan lupa di share ke teman-teman ya. Oke, lanjut ke tutorial. Oke, pertama-tama kita lepaskan pipe atau selangnya ya. Kita panasin pakai korek. Kita lepas seperti ini. Lalu kita buka skrunya atau bautnya ya. Setelah itu kita lepaskan knobnya ya, semua kita lepaskan. Kita ambil skru atau bautnya, kita lepas. Sampai semua benar-benar terlepas ya. Pelan-pelan kita lepas. Nah, seperti ini ya, pipe-nya kita lepas. Setelah itu lanjut ke tempat yang kebakaran ini ya. Kita lepas pakai tang. Nah, seperti ini kita lepas satu persatu. Ini mudah saja ya sobat. Setelah itu kita lepas bautnya seperti ini. Kita lepas seperti ini ya sobat. Kita buka skrunya. Semuanya berkarat ya. Kompor ini tidak boleh menyala. Jadi penyakitnya ini di dalam silnya ini tersumbat dan berkarat. Kita buka sil-silnya, semuanya kita lepas. Kita bersihkan celah-celah atau lubang-lubang di dalam sil ini, kita bersihkan seperti ini. Kita bongkar semacam ini seperti ini ya. Lalu kita ambil bensin atau petrol. Semuanya kita masukkan, bernya kita masukkan, semuanya kita masukkan ya. Kita lepas. Nah, seperti ini. Silnya dalamnya itu kecil sangat ya. Jadi sobat-sobat mau hati-hati kalau ambil silnya ini, jangan sampai silnya rusak, nanti mengakibatkan kebocoran ya. Nah, seperti ini silnya, lubangnya itu kecil sangat sobat. Setelah itu kita bersihkan pakai cotton bud seperti ini. Lubang-lubangnya kita bersihkan. Banyak kotor ini ya. Dalamnya seperti ada stempel.
pakai, kita bersihkan ya. Kita bersihkan pakai katembat yang seperti ini ya sobat. Cara memperbaikinya sangat mudah sobat. Kita bersihkan seperti ini. Sobat-sobat, tonton video saya, jangan di skip-skip, biar kalau mempraktekkan biar tahu penyebabnya kompor bersumbat atau mati maupun tidak boleh hidup ya. Jadi tutorialnya seperti ini, tonton terus video saya akan membagikan ilmu dan tutorialnya. Setelah bersih kita masukkan, kita pusing-pusing seperti ini. Hasilnya masih boleh pakai atau tidak boleh pakai. Oke, ini saya bagikan tutorialnya sangat mudah ya. Kita pakai stempetnya itu pakai sabun colek itu boleh, pakai stempet pun lebih bagus ya. Saya ini pakai sabun saja, sabun colek. Nah, seperti ini sudah selesai kita pasang, kita rangkai ya. Seperti ini. Sudah terpasang, platina pun sudah terpasang. Hasilnya untuk kita pasang lagi, lalu kita pasang pipe-nya ya, seperti ini. Supaya tidak menjadikan kebocoran. Pasang, semuanya sudah kita pasang seperti ini ya sobat. Nah seperti ini. Nah, klemnya atau platnya kita pasang untuk penguat pipe ini ya. Seperti ini sudah terpasang rapi. Lalu kita pasang alat pembakarannya ini. Kita rangkai seperti ini. Kita masukkan, di dalamnya ada penjepit. Lalu penjepitnya itu kita kasih bengkok ya, biar kunci, nama orangnya katanya kunci itu ya, untuk pengunci atau penguat. Oke sobat, kita lanjut pemasangan regulator. Selanjutnya kita sudah kita pasang ya. Caranya seperti ini. Seperti ini ya sobat, kita kencangkan. Dan semoga video kali ini bisa menyajikan konten yang memberikan ilmu kepada teman-teman dan sobat-sobat semuanya ya. Kalau ada kawan dan sobat semuanya mempunyai kompor gas tidak boleh nyala ataupun mati ataupun
sobat. Jadi ikuti tutorial saya, tonton video saya sampai habis, jangan di skip, dan juga di share ke teman-teman semuanya ya. Semoga video kali ini bermanfaat. Seperti ini sobat ya, alhamdulillah sudah menyala. Nah, mantap, siap untuk kita masak ya. Oke, terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa di like, di komen, dan juga di subscribe. Yang sudah subscribe channel Wahyu Putra, terima kasih. Yang belum, tolong di subscribe dan di share ke teman-teman semuanya ya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.